Channel Ensera enggau Jerita Tuai. Nya alai, pecah periuk tanah ganti periuk tani, padam bulan ganti matahari, parai sida tuai ganti tubuh kami. Oohaa! Iya, tabi menyadi tusun 42 Ensera Keling Ngayau Raja Naga Tasik menyadi. Aram kitai nyambung baru laban kitai agi belala ninga ba tusun ke 41 ke nanjung aku tadi. Nya alai. Ba sentang ke 41, aku ngeleka kita sentang sida emparan ke ditegah orang tubuh lapan iku ke nyaga pintu penama ngelawa menua Raja Naga Tasik endang te endur Raja Naga Tasik ke dijaga nya menyadi. Pala mensia tang tubuh baka ular. Em. Jari mega bepegai ke sangkuh, bepegai ke senyata sida empu. Ada tekenyit. Tudah nyandau emparan enggau benang mas enda nyangka orang nya bisi bejaga bisi meratika pejalai sida tiga. Meda orang nya kada meling sida tiga dah. Hah. Pia ku tudah nyandau. Nyedia ke ditimpu kitai ka, pia ku jaku. Tudah emparan enda sempat ngemansut ke nyabur iya menyadi laban sigi empai da pansut ka. Laban ti dipansut ke nyabur nya endang beapi-api. Tang nya endau udah megai ilang karung mengada enggi lamban. Haa nya mega udah diasal ke baru. Taja salah ditempa keling suba ingat ta menyadi ba ensera nya endau batu ilau tau didinga kita. Ada mekechit tudah nya endau deka nyatup sida nya ba mua tudah emparan iya. Laban iya meda emparan meh nya nadai megai utai. Pia mega endu menang mas, nadai ba enti-enti iya lalu mansut ke tanduk ukai tanduk nama nya tadi uhh pati ikan labang iya menyadi puu tajam juring. Nyu baka penyayat pati ikan labang nya dipeda. Nya alai, laban endu benang mas kesikar amat. Taja iya nyudah belaki menyadi tang laban iya ke segi berantu tada meh kecit tudah endu benang mas mega. Ngagai pala siku kena ngadang benung huh mitau itau kepala diri empu ngadang di menyadi ooh ukai orang sengapa ke satup sebuh taja nya tubuh tiga iku. Nya metudah endu benang mas ada nutuk. Ke pati ikan labang nya ba pala siku nya peda tal lalu huh ensambur dedarah pansut ari pala nya. Dini ulih kira nadai ulih anti-anti agi pia ke tudah endu menang. Pia mega enggi tudah nyandau tadi ke ba mua tudah emparan iya mega bekenya. Ada pumpung ngai pala siku. Peda Adam ketik pala nya digasak ka ilang karung gada. Chukup bisa. Nya mih ilang ke debai tudah lamban suba munyi ku aku. Ada. Nya tudah emparan meda menyadi dua iku nya udah bulih dua igi pala. Tinggal enam iku. Taringan tudah emparan menyadi. Temansang ngagai siku terchekak siku nya. Nya meh orang bukai ke tenutuk penutuk ke sangkuh ba tubuh emparan. Em dini nemu ka nyadi tama sangkuh tubuh emparan nya. Batu tubuh emparan nya. Nadai ulih kira. Endu benang mas, iya lalu ngambi selampai anak iya ngian. Ada ketik ke ngagai tubuh orang. Tepelanting tubuh menyadi. Digasak ke selampai ngian nya. Laban selampai nya mega berantu bisi ubung emas ke melit ba selampai nya. Angkat baru mega bala munsuh nya tadi ke napat ke sida baru. Nya tudah endu benang lalu nikau ke ubung emas ari tanchang tudah endu benang. Nyadi emparan ke nyekak siku nya menyadi nadai ulih ditagang-tagang agi. Pu. Tasingin deka mutus ke tubuh nya. Taja pan besai tubuh ular nya menyadi. Huh. Nya meh dicekak lalu juk ke ngagai dinding. Tada debukut tudah emparan menyadi peda tada pechah pala. Digasak ke iya. Enda nemu ku agi darah ensambur malut tubuh tudah emparan. Nasit bukut emparan enda tekelebus. Pama orang muda nya. Huh. Nadai ulih kira kitai. Dia da tubuh lima iku tadi kertanchang tudah endu benang mas ngena ubung mas tadi tadal pumpung tudah nyandau maga memagang. Huh enda benyawa menyadi kapa ka ngalau nya enda ibuh lama kitai bantang nya. Hahaha enda entu nyamai ngelagu utai mimit. Nganti ke mayuh agi kitai ngelagu ikia menyadi au anai irau. Udah ka pia ku jaku. Udah telentang magang sida tubuh lapan. Sida enda nemu kitai. Asi dempa kitai tu. Sida nya nama. Bangkai but ke dempa. Pia ku tudah anu penang enggau tudah nyandau. Kembai makai bangkai but. Menarat manah ari nya pia ku jaku. Ah tusah kitai menyadi nya ni nya enda nemu arti ngelagu entang nya. Ah nama enda gerinek endar ke cikgu pia ku kita nganu aku menyadi bentang ke gerinek ka aku gerinek menyadi bentang ke enda patut la ke dulu ni alah nyau panjai endar jalai cherita nya. Au ha. Ada mansang sida tiga tadi ngelawa mua pintu lubang batu nya. Endang tau peda. Ku agih teling nya dia tang mit amat. Pedis amat ka endur menselit. Meda lubang batu nya tadi ke mit amat endur menselit. Dia da tudah emparan lalu berati-berati ka. Anan ngadang seduai. Anang tu ba mua lubang batu. Aku ka musin ke batu tu. Ku ka nanggung ngalih ka pia ku tudah emparan. Madah ngagai menyadi dua iku nya. Dia tudah endu benang ma selalu nengkuk-nengkuk batu ke ka ditarit ke tudah emparan. Anak guai aka. Anak guai bisi siku agi ba belakang batu tu. Opu. Ulih temu endu benang. Bah bekeni ku enggau nya dah. Ti nadai macam-macam kaka. Bisi siku agi ba belakang nya. Benung nganti nya enti di ngalih ke batu nya iya segi ngachuk kitai. Pia ku tudah endu benang. Ninga nya munyi nya, nya baru tudah emparan menyadi ngelua ke nyabur iya. Taba api-api nyabur sebayan iya nitih ke ati tudah emparan. Empai kala-kala emparan nguji nukup batu ngena nyabur sebayan. Tu meh maya iya mandang kediri empu. Arar pansut ke nyabur sebayan nya menyadi telua ke iya. Huh. Enda nemu ku agi terang menua nya gasak ke nyabur sebayan. Maya nya mega menyadi tudah emparan lalu nyurut kediri empu. Iya meh bisi menujuh kali iya nyurut kediri empu. Dia lalu madah ngagai Benang Mas enggau Nyandau. Ngadang seduai dadi, batu tu segi pambar tepelanting batu tu lagi pia ke tudah emparan. La ke sida nemu la ke sida nyepi. Kapa enda berenyang menua tu. Mi sida nemu sekali ke penatai kitai tu. Pia ke tudah emparan dah pedis ati. Huh. Tusah ka dikira emparan tu menyadi mayuh utai nulung ba tubuh iya. Tara belanda tudah emparan. Semudah ketujuh kali ke nyurut ke diri empu. Nya mia tada merejuk iya menyadi tar pungga iya batu nya sigi aman. Nyu bekesepur batu nya digasak ke tudah emparan. Mata nyabur iya nadai ulih kira. Nya menyabur tempa nyabur rajih nyabur berantu. Nadai utai enda alah. Pechah pambar batu nya menyadi. Nya menggau tubuh-tubuh munsuh ke ba belakang batu nya tadi tadada belah dua. Digasak ke tudah emparan. Huh. Nyenuduk kediri empu benang mas enggau enggau tudah nyandau. Akai pia ko jaku. Ba tusah berunding ke nya. Nya alai tudah endu benang lalu nanya tudah emparan. Enda diteput baru nyabur nya ka enda ibuh. Lalu betenggau ke tu kitai tiga. Anang nangi ke bala orang nya, lemi orang nya dah. Pia ku jaku. Tang ketiga anang enda ngadang, anang enda berati ke semua utai. Berengkah ari pun jalai tu, sigi tentu mayuh utai ke ka ngamba ka manjuk kitai tiga. Pia ku tudah Emparan. Nya alai menyadi leka kitai dulu pejalai sida tiga tu kitai ngenang sida Laja ke tinggal ba pulau Antu Abau. Anak Antu Runyam nya deh. Ketegal sida ka napat ke pulau raja eh sedadu Raja Naga Tasik laban bala sedadu tu ba pulau nya mega bejaga ba baruh nyin mega bejaga mayuh ukai mimit mimit. Nasit mudah ditachah ke sida mua tasik lebuh bala orang nya ke nyemerai. Agi meh bedau beratus iku. Nya alai iya ke bedau diatu ba pulau nya Laja. Udah nya Sempurai, Bungai Nuing, Pungga, Uncha Unching, Junau Semalau Lemai, Pengulu Nyimbang, Bujang Lang enggau Madi Harimau Bekengkang. Pia mega anak Antu Runyam sida nya agi bedau. Pia mega Selampai Ngian ke dikarap ke sida iya mega ngembuan penemu patut ngemai. Tang maya nya Selampai Ngian nadai utai dikena. Nya alai Selampai Ngian lalu dipadahka tudah aki iya Junau semalau lemai munyi tu. Uchu. Enti enda ibuh enggau kami uchu. Semina dalam perau aja enggau ini di pia mega enggau bini antu antu abau. Kita tiga ba perau begulai enggau aki Raja Genali. Enda ibuh ba pulau tu kita. Kitai nangi ke bisi orang lepas kitu. Nya alai ba perau meh kita. Lindung meh ini di enggau bini antu abau. Au aki nadai ngawa laban selampai aku mega udah dibai sida apai. Sigi ke nya meh runding aku. Tang kita agi mimit aki. Agi mimit amat. Nama alai enda ngemai orang bukai ngambi ke ulih agi nyaup nulung kita. Kala kita ke bedau mupuk, perunding ke manah-manah dulu. Besaup ngereja pengawa kitai ke teleba besaup. Pia ku tudah Selampai Ngian menyadi madah ngagai bala bukai. Nya alai enda lama udah nya. Tudah Laja enda bemunyi ninga tudah Selampai Ngian madah ke sida nya amat mimit. Ngambi kena pedis ngereja semua pengawa. Tudah Uncha lalu bejaku enggau aya iya Laja. Keni ku aya, bisi pengamat jaku uchu nya. Pia ku tudah Uncha, kala kitai kempai mupuk, ambi puas ati memagang. Ih nadai alah ke serap kitai enda rigat. Ukai baka nya raya enda ngambi kelempung agi. Pia ku jaku, kangau ke sida jinggau ngambi ke ulih enggau kitai. Nya alai menyadi ninga munyi nya tudah Laja lalu nempik ka Ilang Sang Gima apai iya Sang Gima ke debai iya ngambi ke ulih didinga tudah jinggau ba menua Munggu Tekung. Tekala nya mega menang Jinggau menyadi. Iya lalu ninga. Reti nya tadi apai ngangau ke iya. Ari tekung ilang Sang Gima nya tadi ke disaut ilang Laja empu ke dempu tudah Jinggau. Nya baru iya nemu. Nya alai tudah Jinggau lalu minta ambi indai iya dipanggau Libau, Lulong. Ambi ku indai pia ku jaku ngambi ka aku ulih nurun. Ari menua Panggau, mintas jalai ngelawa pulau ke endur sida apai. Nama apai nekung ilang dah. Pia ke tudah Jinggau. Nya alai tudah Lulong lalu bejaku enggau Kumang ke dep Panggau Libau. Ngasuh ngambi tudah Jinggau. Ah da nyau tudah Jinggau menyadi nerebai kediri empu ngelesap kediri empu ngagai menua Panggau Libau. Datai da Panggau Libau iya mega meda tudah indai iya ke bejaku enggau tudah Kumang Panggau Libau. Sigi minta tulung sida apai di Igat nya alai iya nekung ilang aki di ilang Sanggima. Iya nama enda ngangau kaka Kijang Labang dah. Sama mega kenuai patut nulung sida apai pia ke tudah Jinggau. Nyadi Kijang Labang meh nyadi meh nya. Iya segi bisi dipanggau begulai enggau Lulong empai lama udah datai. Haa. Sepengudah sida ke bebala suba da menyadi, sepengudah sida ke nulung tudah nyandau. Nya alai Kijang Labang endang agi bisi dia. Udah nya mega tudah Bungai Nuing minta tulung tudah Kumang Panggau Libau ngangau ke uchu ke dikesayau ke iya. Nya merumping menyadi. Hu. Ukai main-main rumping ke ngembuan sangkuh Raja Ragum mega dikangau ke. Nyadi rumping meh nya benung dalam pejalai pulai ngagai menua iya empu ke ngemai bini iya. Laban bini mega ukai re bukai kendang diambu unchang unching ke adi diri empu. Nya meh ketegal bini ke nurung nurun ngagai menua suba menyadi ka ngiga uncha enggau unching. Nya anak bonsu ruai nya tang ka ngiga aka dua iku nya tesat tepejuh. Nya ke nyu jadi enggau rumping. Nyadi pejalai rumping meh nya dia da iya mansa munggu siti sebedau ke agi ga umbah iya penyauh ka mulai ke terimpu ke rumah panjai. Nya alai seduai bini tu tadi bemalam ba langkau umai orang enda ditemu sapa ngempu. Lebuh seduai ke bemalam dia deh tudah rumping lalu ninga ninga utai ke semetik. Nyadi utai ke semetik nya endang tegi tanda ke dajar aki Bungai Nuing. Sigi madah ke iya enti bisi utai ke patut ka dipadah ka. Lama tudah Rumping tungai nyadi tinduk ninga utai munyi nya. Nya ada lalu pansut tudah Rumping ke tanjau dia iya merening baka bisi temuku tali diturun ke ari langit. Nya baru iya ngangau ke bini iya anak Bunsu Ruai. Wai. Bisi tali wai nurun ari langit. Nya alai lalu didinga tali nya bejaku laban nya endang segi jaku Kumang Panggau Libau. Uchu, tu tali padah. Semina tu jalai dilengkas ulih ngenatai ke diri empu ke Panggau Libau. Nyadi aku mih ni di Kumang Panggau Libau. Niki ke Panggau Libau diatu seduai. Laban kami mega deka ngesah semua ngambika nyaup pejalai sida aki di ngelawa menua Raja Nega Tasik. Diatu, aki di Keling Gerasi Nading Bujang Berani Kempang udah kena tangkap Raja Nega Tasik. Nya alai datai uchu nyaup bala bukai. Nya meh. Ninga padah kuma munyi nya nya tudah rumping menyadi tada getar tudah rumping. Poo ilang niang apai mega bekenya ada berasap besepi ja. Huh ngadang kita menua raja nega tasik tu mega enda jauh ari emparan ngitu. Ati mega sama kudi. Kala iya ngena ilang inya mungga kayu besai ngelaban bala raja ragum. Ar tiki tudah rumping. Bini mega enggau nerebai ke diri empu anak Bunsu Ruai. Dititih ke tudah rumping lalu ditarit ke Kumang Panggau Libau tali nya tadi nyentuk ke rumping datai di menua Panggau Libau. Lebuh ke datai di menua Panggau Libau nya baru iya meda bisi tudah Jinggau Bisi mega tudah Kijang Labang dia. Nya baru Kumang madah ke semua utai. Ada pejam ke sida tiga mata mega menyadi. Ada deju ke Kumang ari tanju. Nya baru sida tiga ada talang-talang. Labuh ari menua Panggau Libau. Nyentuk ke sida tiga lalu tepanggai debuak tasik. Maya nya Laja endang udah nganti, udah nemu. Meda utai ke talang-talang ari langit ke nyuba api-api. Nya meh tubuh tiga iku. Lalu maya nya mega tudah selampai ngian. Iya lalu ngasuh begetar tisik apai iya Bunsu Nabau. Akai deh menyadi benung orang bepadah nya iya ngachau. Nadai ngawa ukai ngachau nya muzik nya menyadi endang udah ngakau. Nya alai mepa dulu aku terima kasih. Agi belala amat.